Chers auditeurs et internautes, bonjour. Le point fort de notre point de presse, de notre conférence de presse, se meeting ki nou pou tenir à La Louise dimanche à partir de 9h30. Grande mobilisation dans les 20 circonscriptions et c'est un avant-goût de lancement de notre campagne électorale. Li kler, evidan ki eleksion deryer laport, disolision parlman, mo sir e sertin, li pou an septam, e eleksion zeneral, mo trouv boukou pe dir li, hein, ki li pou avan premie semenn de desam. Donk, pa pou ena eleksion parsiel, e nou, nou mobilizasion, li enn mobilizasion a tou azimit, nou pe bien organize, enn konfians, kouma nou dir, second to none, e lekip Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, inn gagn so vites de krwazier e nou konfian dan tre gran viktwar. Mobilizasion pou kontrkare lamafia, sirtou mafia ladrog, laverite lor lamor Kistnen, dot viktim politik, serte de lavi, koripsion, insekirite, e sirtou, nou pa pou epargne sa lopozision PMSD ki finn lwayal avek Pravind Jugnauth depi ki misie Xavier-Luc Duval finn ofisielman disosie li avek le Parti Travayis e le MMM. Sa lax MSM, PMSD la, li kondane e rezete par lelektora. Li finn asosie li avek enn politik de moralite pa ranpli vant, se enn akt de traizon e de lasete e enn stratezi doportinism. Depi desam, nou ti ena brib ki le PMSD finn ena enn akor de prinsip avek le MSM. Mo pa apel li le PMSD, mo apel li le PMXD. Parski seki son le vre PMSD azordi trouv akote nou, avek nou e sir nou lestrad. Mo vinn lor lamosion de sansir. E sa mosion de sansir la kont le Speaker, bien revelatris. Me flater pou enn personn ki finn azir avek enn lespri indepandan, an depi ki zot inn baliz sa mosion de sansir. E mo dir hats off a nou kamarad Deputy Speaker Nazurally. E rapel bien, de le komansman, mo ti dir o non de lopozision, nou res kelke seans di parlman. Mo ti dir, fer nom Nazurally, fer li vinn le Speaker elect, e ti pou ena enn lapros konsansiel. Me nou lapel pa finn et antandi. Mo'nn desi osi, mo ti krwar ki le lider du ML ti pou donn le soutien. Li finn azir dan enn fason alankont mem dan enn desizion konsansiel, kot nou pe dir lapersonn ki kapav fer linanimite, se Nazurally. Me lesansiel de tou sa, finn ena enn lakor politik, basman politik, partizan, pou ki misie Adrien Duval vinn le Speaker. E nou kone dan ki kondision li vinn Speaker. E misie Duval, a sak fwa, Xavier-Luc Duval dir ki non, se le swa inn porte par Pravind Jugnauth, et cetera. Kone, mo pa pou dir lekol dez inbesil inn termine, me li pa finn ena ladesans pou vinn dir ki li ti an negosiasion avek le MSM. E kan nou finn amenn sa mosion de sansir, ki'nn balize, e nou kone ki manier nou finn bizin kapav fer nou et antandi avek tou bann kolibe ki finn ena, me Azordi, prezans Xavier-Luc Duval o sein di MSM, e nou konn deklarasion ki li finn fer, sa pe kree boukou de mezantant, boukou de etinsel o sein di MSM e se zalie. E sirtou kan Misie Duval inn fini deklar li ki li le prosin vis-Premie Minis. Koson li pa pou tire dan kadbol. Koson li pa pou tire dan kadbol. Pa rod, kouma dir, pou rant kom best loser, elektora pa pou aksepte sa. Kan ou finn ena enn akt de traizon, de lasete anver enn parti kouma le Parti Travayis, ki'nn soutenir ou dan le moman tre difisil, e so bann lietnan ki finn donn li le soutien indefektib. Ou pa kapav al a lankont de langazman pri. Se inakseptab. Kone, azordi ki ete o sein de set alians? Koz ar bann kamarad mwa, Tania Djol dan sirkonskripsion nimero 18, la colère profonde de cette dame, ki azout si ti finn travay. E azordi, sideline. Gard nou so reaksion. Mo finn get osi kan li'nn intervenir lor sa motion de censure la. Li dir, biensir, li bizin align li avek lapozision di gouvernman, me li dir ki li pena nanye pou fer avek PMSD, sa osi li'nn dir. Aster ou ena Obeegadoo. Kone zot koze. E lapersonn ki pa per pou dir lesoz, se Avinash Teeluck. Parski ou le ou pa le, nou dir se enn akor politik. Lapersonn li prezan dan sirkonskripsion nimero 6. Li akote di minis e d'enn kandida potansiel, mo finn dir li, se pa parski nou baliz sa mosion la ki laverite pa kapav eklate. Misie Adrien Duval, antan ke Speaker, wi, li finn akote de se ki son le manm di MSM e ki pe fer lapolitik de bas etaz. Ce sont des vérités. E aster, kan ou trouv Judicial and Legal Service Commission, prezide par Madam Sef Ziz, avek rezon, inn demann ki Misie Santokhi bizin ale. Parski li dan enn biro kot so sef ena enn pos konstitisionel. Me Misie Duval, e kom le lider di PMSD pe dir ki li katriem pos pli inportan, be pou li, sa laplikasion de separasion de pouvwar, pos konstitisionel, pa aplike parski se parlman ki bizin deside kan li bizin ale. Alor, sa, se al a lankont de la demokrasi parlmanter e la separasion pouvwar. E aster, sa lalians, mwa mo dir ou, se enn lalians baze lor seki mo apel money politics, le cover-up, avek le soutien de Pravind Jugnauth. Misie Bérenger, nou kamarad di PMSD, mo ankor konsider zot kamarad, kwake zot avek zot akt de lasete. Parski ena boukou bon dimoun dan PMSD ki dir, wi, zot bizin vinn ar nou. Me Misie Duval, so lalians ki li finn fer, se enn lalians, mo sit so bann prop parol, konfi, anbrouye e totalman akote de la plak. E mo revinn lor seki li'nn dir. Parski rapel bien, mo ti demann enn PNQ lor aktivite de Misie Lissim. Trwa PNQ nou'nn demande. Ou bizin demande osi kisannla ki ena bann relasion tre privilezie o sein di PMSD avek Lissim. E ki lax Lissim ena avek MSM e le PMSD. Se money politics, le gran finansie di MSM kone ki li fer. E ki relasion ena sa relasion privilezie la. Alor, kan nou, nou pe defann, ok, nou pe lager pou ki le parlman retrouv seki nou apel so let de nobles ki kaziman inposib. Larezon pou lakel nou ti dir, omwin pou se kelke seans, les Nazurally et le speaker, malerezman, sa finn tom alo. E mintnan, mo trouv Misie Duval, koz tit for tat. Parski nou met enn motion de censure kont le Speaker, se pa la premie fwa. Mo krwar li pa realize ki li bizin konn fer ladiferans ki kan so garson finn enn isi d'enn desizion politik e le Speaker. Larelasion papa-piti pa existe la. Alor, li deside li amenn enn motion kont le lider de lopozision. Li reflet seki mo finn touzour dir, le PMSD de Xavier-Luc Duval, se enn trazedi, enn komedi ankre dan le realite trazik di PMSD ki an dekadans. Se enn dekadans ki nou pe trouve. E ki so bann argiman, se ki nou pran lord avek, sipa Dokter Ramgoolam oubien Paul Bérenger. Nou enn lekip ki azir avek enn, kan enn desizion pran, li konsansiel. Kan nou avek sa motion de censure kont le Speaker, apre mir refleksion sa, e ladesizion pran par le group parlimanter. Biensir, nou bizin liaise avek le Dokter Ramgoolam kom lider de lalians. Nanye pa fer avek lezerte, parski pou nou, se lintere pei ki inportan. Kone, kan mo get bann kestion ki nou poze, bann PNQ ki nou demande, mo pa met legan velour, mwa, ke se swa lor ladrog. Mo pa met legan velour, mwa, kan mo ena pou poz kestion. Nou tir velour, mo remersie mo kamarad akote mwa, le whip de lopozision, nou travay ansam, lor kan nou ena pou poz bann kestion siplemanter. Se enn travay ki fer an aval e an amon, sa, pa avek lezerte, sa. Kan mo pans bann kiksoz ki gouvernman la ti pe rod fer, ou kone ki zot ti rod fer? Zot ti rod fer Port Louis, le port. Avek sa zafer NextSource, akote enn sit de Ramsar. Kot zwazo migrater pe sorti sipa ki kote pe vinn isi a Port Louis. Me ou kone kisa ki ti pou arive sa? Port Louis ti pou an flam. Ou'nn trouve ki'nn arive Roche Bois dernieman. NextSource, sete enn bom a retardman. E bann ekolozis bizin kone ki nou touzour akote zot. Parey seki zot inn rod fer dan lesid. An depi di zizman done par Lakour Prive di Rwa. Trwa kestion lor Lissim. Pa parski sipa nou pa kontan misie Lissim oubien nou ayir li, non. Ou pa kapav oper dan monopol. Kan ou ena Competition Commission, kan nou pa kone sipa blansiman larzan pe fer. Kan ou trouv FSC pa pe azir kouma bizin azir. Swa nou dan enn eta de drwa oubien nou pa enn eta de drwa. Azordi, sa lekip ki ou trouve, lexperyans, lazenes, dinamism de lazenes, foudroyant, ki pe travay, parski zot krwar dan lavenir zot pei, zot krwar ki demin, Moris bizin vinn enn eta osean. Se enn lekip ki ena enn lekilib, ki ena enn larmoni. Se pa le merkantilism ki nou pe vande. Nou pe vann Lil Moris dozordi e de demin. Lavenir asire par personn dexperyans, sa zenes e bann personn ki finn la akote nou, ki ena lakonesans teknik. Se sa, sa lekip ki nou pe prezante. Nou program, li azour. Bien, ena enn dernie draft ki nou pe fer, e nou lalis de kandida, avan tou, apre seki nou finn trouve, sirtou avek se gran traizon, trwa fakter inportan. Me premie fakter, se seki nou apel lwayote, disiplinn, e sa fer parti de tou sa ki nou apel the electable candidates. Nou konfian ki laverite bizin eklate, e kan ou trouv enn Premie Minis, kan li pe reponn enn kestion lor lamor Kistnen, enn vev ki pe lager, sa mo dir, the hunters being hunted, enn madam pe lager pou kone kisannla sa bann ki'nn komet sa krim. Hein? Konsernan nou pe koz enn krim ki ti makiye an swisid, e azordi nou kone ki apel murder. Esantiyon ki pa avoye dan bann laboratwar kouma bizin. Se gouvernman, e mo dir li, seki ena disan de Kistnen dan zot lame e dan sa proximite MSM. Pa mwa ki dir sa. Misie Boda finn dir li, ansien sekreter zeneral. Zot pou bizin reponn. E zot pou ena pou reponn sa devan lakour de zistis. Koz samem nou fer enn apel a la grande population, a bann zenes, a seki panse li bizin inpe de refleksion avan li pran so desizion. La, mo apel sa, nou sur le sentier de la guerre e nou sur le chemin de la victoire. Laviktwar pou nou retourn pouvwar o pep. Se sa nou mesaz. Randevou donk dimans, le 11, a partir de 9h30, c'est un avant-goût du lancement de la campagne électorale Travailliste, MMM, Nouveaux Démocrates. Maintenant, on passe la parole à Rajesh. Lider lopozision, e mersi a bann manm de lapres pou zot prezans e bann ki pe ekout nou dan lakaz, a Moris, mem a lexteryer. Nou isi se matin, prinsipalman, rezon det sa lekip la, Travayis, MMM, PMSD, pou vinn... Pa PMSD, ND. Nouvo Demokrat, eskiz mwa. Taler mo pou koz lor PMSD ki reste. Nou isi se matin pou vinn invit zot pou sa gran miting, kouma Arvin inn dir, ki pou ena dimans a La Louise a Quatre Bornes. Pa pou nanye nou'nn swazir sa tem la. Nou pe vinn denons sa deal papa piti. E dan parlman, kan finn debat lot zour mosion kont le Speaker, lafason onte ki papa inn vinn defann piti, li ti krwar, olie li dan parlman, li dan Grand Gaube, dan so salon, nek pe ale Adrien, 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 e so exitasion, so nervozite, kouma koz de so garson, li gagn alerzi. Mo ti amenn piriton ar mwa pou donn li tou. Hein? Ziska d'in kou, Deputy Speaker ki'nn prezide avek kouraz ki nou felisit li, e lapopilasion inn felisit li. Inn dir li al pran inpe ler deor, papa, les bann la okip piti la inpe. Alor, la li kler, li kler, Xavier Duval inn al zet so kadav dan godi Pravind Jugnauth. E Pravind Jugnauth pa gagn 5 sou, enn kas. Sa 1 sou la osi, li napa pou gagne. Duval napa vo mem 1 sou. Lapopilasion zordi, mo pa pou repet boukou kiksoz ki kamarad Arvin dir, bann lezot kamarad pou koze. Depi 2019, kisannla Xavier Duval napa dir lor Pravind Jugnauth? Bon, mo pran enn sel tem, demokrasi. Bon. Depi 2019, Pravind Jugnauth inn vinn Premie Minis e nou kone dan ki fason e ki poursantaz vot li vinn Premie Minis. Mo krwar 30 poursan, inpe. Azordi, get inpe nou bann institision demokrasi, parlman. Bann kamarad isi prezan, kamarad Patrick Assirvaden ki whip de lopozision e kamarad Adila, li enn whip du MMM. Parlman ki'nn vini. Parey kouma Pravind Jugnauth fer parlman vinn so, tou linstitision vinn so propriete prive. Parlman vinn so propriete avek kisannla? Ek Phokeer, loudspeaker. Ki Phokeer napa fer, eski inn bizin fer li dan sa fason inn fer li ale? Al rant dan lopital, deklar malad, apre fer li ale. Dan deal papa piti. Kouma dir, enn zour, enn ler, Pravind Jugnauth, olie li'nn rev Sun Trust, li'nn rev Adrien Duval, li'nn rev Xavier Duval. Ala Duval, ki li pa'nn dir lor Phokeer, li vinn defann Phokeer zordi. Sa ki nou, nou'nn sibir dan parlman, kantite fwa ki'nn fer domine dan parlman, avek boukou de konplisite, mem sertin dimoun ki prefer nou, kan so ler vini, nou pou denons zot, lafason zot operate dan lonb dan parlman. Rod manipil bann kestion, lord bann kestion, demokrasi parlmanter, mwa, mo'nn dan parlman pandan 41 bann ane. Mo'nn konn boukou speaker, mo'nn konn boukou premie minis. Zame mo'nn trouv enn parlman osi bafwe. E zordi, kouma nou dir, ek live coverage, lapopilasion zordi kone, li tir so konklizion, dimoun trouve. Nou, kan nou ale, dimoun dir, "E, tir enn ti foto ar nou." Kifer? Dimoun kontan bann fighter dan parlman. Nou fight dan parlman. Mo'nn touzour dir, nou pa al dan parlman, nou bann depite, met lastoplas dan nou labous pou al dan parlman. Nou ale pou poz kestion, nou ale pou lager. E samem ki mo'nn dir lot zour la, enn zafer, li bon zot kone, zot osi manm de lapres. Zot vire tourne, vire tourne, nou fer dezord dan parlman. Nou pa fer dezord dan parlman. Nou ale pou reklam nou drwa. Inn met nou deor, lepep inn elir nou, met nou deor dan parlman, ki nou asize. Ki li mwa, ki li Joanna Bérenger, ki li Juman, nou ti dan enn fason manipile, inn met nou deor, ek so Phokeer ki'nn fer sa, ek konplisite Jugnauth, Ganoo, Obeegadoo, e osi Duval dan lonb. E al get dan Lenn, mo dir zot fransman, ale, mo ti dir sa dan mo intervansion. Al get Lok Sabha toulezour. Kouma dan parlman Lenn, pli gran demokrasi. Isi, ou pran papie, ou mete, Collendavelloo bizin ale demisione, zot met ou deor. Al get dan parlman Lenn toulezour. Lok Sabha, Rajya Sabha, pli gran demokrasi. E zot pran mem toultan kom exanp. Me parlman, se enn landrwa kot bizin lager, ou bizin debat. Ou'nn get zordi MBC, ki'nn vinn devini propagann demokrasi. La, nou lavey eleksion zeneral, nou pou bizin okip li sa, MBC la. Kouma toulezour pe manipil MBC. Lapolis, li kak, bizin dir, rapel lapopilasion. Tousala, lor demokrasi, demokrasi inn kraze dan tou le sans. Fer domine, fer lapes, zot bann radio ki la. Sak kou nou trouv IBA pe tir bann notis, bann warning. Fer per bann radio, fer per bann internot, ICTA. Alor, vwala, vwala inpe zordi, Pravind Jugnauth kot inn amenn sa pei la. Sef koupab, se Pravind Jugnauth. E zordi, Xavier Duval, li vinn dan so godi, Pravind Jugnauth, e mo onte manier nou get so fas. Zame nou dan lopozision, tou enn manm lopozision, li pe eksite, li pe nerve kan poz kestion. Abe dimans, kan nou pou koze, nou pou pran laparol, mo pa kone ki kalman pou bizin donn li. E li pou gagn so doz dimans. Parski mo trouv sa onte. Inn trap, nou apel li, inn trap sa zepol Arvil Boolell. Inn amenn li dan Sodnac. Inn fer li port-a-port pou li vinn trwaziem depite. Sa mo dir trwaziem depite, sap lor kouto. Kan Jugnauth, gouvernman Jugnauth, inn kokin later nou bann frer Tamoul, li swadizan inn poz PNQ. Me ki li pou reponn bann dimoun dan Lasours la? Kot mo kamarad Deven ek lezot kamarad amenn enn lalit. Ki li pou vinn reponn dan Lasours? Me dimans, ou vinn ekoute. Ou vinn ekout tou sa dimans, parski nou, pou nou, Xavier Duval, se enn oportinis. Kamarad Arvind inn koz money politics, boukou, boukou kas pe marse, e zot pou bizin rann kont sa, lekip la, li enn lekip de laviktwar, sa. Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Sa mood kot nou ete la, si mo dir li mood lapopilasion, mood zenes, zot zournalis. Normal, nou pou ena dimoun ki kont nou. Normal ki zot pou fer zot propagann. Normal ki zot pou fer per. Servi linstitision ki to le, Jugnauth. Amenn Duval ar twa, se sarye to Ganoo, to Obeegadoo, tou. Abe, lepep inn fini pran so desizion. La, nou dan enn mood, bann kamarad zenn pa pou rapel, Arvind pou rapel. Nou ti demar nou kanpagn an 95 a Gandhi Square, Rivière du Rempart. Kot samem ti le demaraz de laviktwar. Nou ti al fini Government House. Boukou fwa mo'nn dir li, Pravind Jugnauth e Duval osi. Li pa parey kouma 2014 la, hein? Sa eleksion, li pa parey kouma 2019. Bate kondire, zot pou gagne. E dimans, nou donn randevou a lapopilasion pou vinn ekout le lider de lalians, Dokter Navin Ramgoolam, vinn ekout Paul Bérenger, vinn ekout Richard Duval du Nouveau Démocrate, Parti Demokrat, e nou pou donn enn avangou lor seki pe pase e ki nou pou al fer dan sa prosenn gouvernman. Enn vag pe leve, E sa vag la, sa ki manier ki Xavier Duval inn fer dan parlman, linn vinn donn nou, kouma dir, enn additional, donn nou enn serom an plis pou ki lapopilasion plis pran so desizion ki bizin pou tir zot dan sa lotel gouvernman la e pou tir zot dan batiman trezor. E nou donn lapopilasion, nou donn zot osi, le manm de lapres, randevou dimans a La Louise, kot vremem le randevou de laviktwar, kot nou pe demare, parski eleksion zeneral, li dan kwin laport, e pou bizin tir sa lekip malprop la o pouvwar. Mo pas laparol mintnan, mo. Mersi a bann kamarad de lapres e bann dimoun ki pe swiv nou atraver Internet, que ce soit à Maurice ou ailleurs. Donc, bonjour à tous. Prezans, mo osi dabor, avan mo koz lor prezans dan meeting, mo pou dir ki mo asosie mwa avek bann kamarad ki'nn koz avan mwa, pou dir ki mo'nn apresie, mo'nn bien apresie laprezidans du Deputy Speaker lors de la dernière séance parlementaire. Bann kamarad inn koz meeting de dimans, le 11, a La Louise. Donk, li inportan ki lapopilasion prezan dan sa meeting inportan ki pou ena dimans la, parski li inportan ki nou denons le deal papa piti, li inportan ki nou demaske le vrai visage de Xavier Luc Duval et du PMSD. Bizin dir ki depi 2019, le poste de Speaker de l'Assemblée nationale finn bien devalie. Semenn dernier, le leader de l'opposition finn amenn enn motion de no confidence lor Speaker, l'actuel Speaker, me sa ve pa dir ki nou bliye les frasques de Phokeer avan sa Speaker aktiel la. Phokeer, mo krwar li'nn bat tou rekor, pa mo krwar, mo sir, li'nn bat tou rekor expilsion d'enn Speaker, de lapar d'enn Speaker. Li'nn expilse bann depite de lopozision. Li'nn expilse mem bann lider lopozision. Donk, li finn ostrasiz bann parlmanter de lopozision, c'est du jamais vu. Li finn bayonn nou, nou lavwa. Li finn anpes nou poz kestion parlmanter. Li finn anpes nou poz bann kestion siplemanter, kontrerman a bann Speaker avan li. Lasemenn dernier, donk, finn ena enn motion de no confidence lor laktiel Speaker, Adrien Duval, mem pa de semenn apre ki li finn pret serman. Normalman, ou kone le rol d'enn Speaker, se ki li bizin inparsial e exanpler. Or, sa Speaker la, li fer lobze de pourswit. Li akize par lapolis de kondwit an eta divrès. Li akize par lapolis ki li finn refiz fer alkotest. Li akize par lapolis ki li finn refiz donn so esantiyon dirinn pou et teste. E pa zis sa, li fer enn deli de fwit. Li ale. Li met responsabilite lor so ami kondikter. Non pa zis sa, li sove alor ki li met lavi enn madam an danze. Li mem pa arete pou port sekour a sa madam la. Enn madam ki'nn tromatize, ki'nn blese. Fode bann travayer ki ti akote, ki vinn tir madam la dan so veikil, e fode ki paran sa madam la vini pou amenn li klinik. Ki rol model? Kel lasete de lapar d'enn dimoun? Ki rol model? pou bann zenn. Donk, se poukwa li inportan ki nou denons sa latitid la. Li inportan ki nou denons lefet ki enn dimoun, li pa dign pou okip enn tel pos. Parski, kouma mo'nn dir ou o depar, enn dimoun ki okip enn tel pos, li bizin exanpler e sirtou odesi de tou soupson. Sa montre kler e net ki ena sa deal papa piti ki nou finn touzour dir ena, me ki Xavier Luc Duval pe ankor seye kasiet anba latab. Donk, zordi, le vre vizaz de Xavier, li kler. Li ki finn poz kestion lor kestion, semenn apre semenn, finn denons latitid, les frasques du Speaker et du gouvernement. Zordi, li kler ki tou les frasques de l'ancien Speaker e mem seki pe pase azordi, se akoz linkonpetans de Pravind Jugnauth. Tousala pe fer avek so konplisite. Pe bayonn nou, pe ferm nou labous, e pou sa, met bann Speaker ki pa odesi de tou soupson, ki pa inparsial e ki pa merite okip sa pos de Speaker la. Se poukwa nou dir, nou donn lapopilasion, bann madam, bann zenn, bann travayer, bann somer, lapopilasion an zeneral, nou donn zot randevou dimans apre-demin, le 11 out, 9h30 à La Louise. Lezami de lapres, bonzour, e tou bann kamarad ki pe swiv nou. Zordi, lezevennman ankor vinn donn nou rezon pou nou demision du PMSD. E mwa, antan ke lex-prezidant du PMSD, nou fini, seki zot pe trouve zordi, nou ti fini trouv sa sinema la depi an mars, kan Adrien Duval inn koumans kanvas dan parti, kan so papa ti an Angleter, pou demande eski nou bizin pe eseye perswad tou dimoun pou al avek MSM. Inn gagn boukou propozision, minister, larzan, 15 milion par sirkonskripsion, et cetera. Me selman, pou mwa, zot kapav vinn tret mwa de tou le non, sipa mo pena laksan, me selman mo pa enn vander. Mo onet, parski kan nou rant dan enn lalians, nou travay, nou fer letour pei, nou dir bann Morisien, Morisien fer nou konfians, nou pou amenn sanzman ki bizin, me nou pa kapav enn lipie lor enn bato, enn lipie de lot kote bato. Nou pe anbet lapopilasion anmemtan ki nou pe negosie pou larzan e zordi nou trouve pou pouvwar e pouvwar pou piti. Me nou, nou trouv sa inakseptab. Zordi, nou trouv enn Xavier Duval arogan, tre, tre arogan dan seki li pe dir, so bann speech, e mem kan nou trouve a Pavillon, kan li ti fer so reynion, li'nn tret so bann adverser, ki ti so bann alie avan, de tou le non. Li nepli ena respe pou dimoun, e mo panse li'nn detin dan kouler MSM. Li pe vinn parey kouma MSM. Kan nou ti kite, mwa mo ti met li nwar sir blan ki nou pe kite akoz manigans indesan ki Xavier Duval avek so garson ti pe fer deryer nou ledo avek le MSM. Zordi, ankor enn fwa, mo pou dir ki Xavier Duval, se enn gran ipokrit, enn ingra. Li'nn montre so ingratitid anver le lider de lopozision e le Parti Travayis e mem le MMM ki'nn donn sed li pos lider lopozision avek zis kat depite. Me mo pa kone ki dimoun ki nou kapav fer, ti kapav fer plis ki sa pou ki Xavier Duval et alez dan enn lalians kot ou an minorite, me ou ena pli gran pos ki bizin dan lalians la. E si zordi li pe vinn dir li'nn kite akoz Paul Bérenger, akoz Navin Ramgoolam, se konpletman fo. Li'nn kite akoz so piti, li ti anvi ki so piti rantre par ninport ki mwayin. Sete sa. Le PMSD zordi inn swazir so garson o detriman di pei et du parti PMSD, parski se zis Adrien ki o sant de tou seki li anvi fer, se Adrien, Adrien e Adrien, kouma Rajesh inn fer resortir dan parlman, me li inposib pou enn lider d'enn parti met tou dimoun alekar, me zis pou fer so piti vinn o pouvwar. E mwa, mo trouv sa tre las de sa par. Pou enn boug ki ti pronn la demokrasi, meritokrasi, zordi nou trouve dan ki bases li'nn tonbe. E pandan ki nou Morisien, nou pe soufer, ena dimoun par la cherte de la vi, biensir, e ena dimoun pe bizin pran de, trwa travay pou ki zot kapav zwenn le de bout. Isi, pou Xavier Duval, le respe, sa egal a donn mo piti pos lider lopozision, speaker, pou enn lapey de 300 000 roupi, plis pansion avi, pou Xavier, se sa le respe zordi. Savedir kan MSM inn donn so piti speaker, pe donn li pouvwar e pansion, savedir MSM pe respekte li. Mo panse li pou bizin kone, nou bizin aprann li ki savedir le respe. Le respe, se ki to get bann dimoun e to rekonesan anver bann dimoun ki'nn travay pou twa, ki'nn travay pou to ariv la, ki'nn travay pou to ariv kot to ete zordi. Pou ke le PMSD ariv kot li ti ete, se nou ki'nn travay. Ena Richard Duval, ena Khushal Lobine, ena Serge Anlanda ki avek nou, ena mwamem, ena lezot bann kamarad, Varun Anandee, tou bann dimoun ki'nn demisione. Li'nn fer nou kom marspie, li'nn servi nou zordi, kan li'nn ariv kot li bizin arive, li'nn fini trouv so lakor avek MSM, savedir nou nepli bon, parski nou pa dakor avek sa lalians MSM la. Ou rapel, lontan li ti fer lamars kont Pravind Jugnauth ki'nn pas par linpos. Mo krwar zordi so piti inn pas par serir, parski li'nn ariv bien tar. Li'nn ariv tar, parski li'nn ariv alafin manda. Pou mwa, mo trouv sa degradan. E mwa, petet zot pou dir mo sorti dan site, mo pena laksan, me si ti donn mwa sa pos la, mwa, mo pa ti pou aksepte sa ditou. Parski se enn pos ki degradan, ou donn enn dimoun enn pos pou kat sitting, me se sa ki nouvo. Nou bizin enn dimoun ki bien intèg, kouma Ariane fek dir. Nou pa kapav pran ninport ki. De la, zot pe fer enn kanpagn. Mo met lapopilasion an gard kont lakanpagn malprop, kominal ki PMSD avek MSM pe amene. Mo panse, zot panse Morisien so lizie inn bouse. Me Morisien pa inbesil. Kan Dokter Mohammad Khudabaccus finn tret Adrien, dir enn ti kreol, nou pe zalou li. Kan la mo pe get parlman, mo trouv minis Angie pe vinn dir ki enn popilasion zeneral ki pe vinn speaker pou lapremier fwa. Me kan nou pe get sa, e lor la mo felisit le Deputy Speaker ki'nn aret li, dir li pa vinn koz zafer kominal dan parlman, e enn gro bravo pou le Deputy Speaker. Me kan nou pe get sa kanpagn ki zot pe amene la, me se enn kanpagn infek e enn laont pou le PMSD ki'nn tom si ba koumsa. E ansam avek so konplis MSM, zot pe sey ale partou. E sirtou, dan bann site partou, pe al dir ki premie fwa enn popilasion zeneral inn vini, premie fwa enn ti kreol inn vini, ki nou, nou pe zalou sa. Me la, se pa larezon. Pe inport ki dimoun ena drwa et a latet di pei, dan enn pos konstitisionel. Me pa ninport ki, pa o detriman di pei, o detriman de so parti, e mem so, li bizin ena valer, kot ou trouv papa dan lopozision pe avoy mosion kont le lider lopozision. Me foutou, azir kouma enn zom, Xavier. Ale, al asiz kot Pravin laba enn fwa. Fode pa azir kouma las koumsa. E mo pitie, mo dir, mo ena pitie, mo sagrin, kan mo gete zordi kot le parti PMSD inn arive. Tousala, le gran koupab, se Xavier e Adrien Duval. La, zordi, kouma zot trouve, nou la, nou pe koz inpe plis pou mobilizasion, pou nou meeting, e nou invit lapopilasion vini an gran nonb pou vinn ekout inpe plis seki nou dir la. La, se enn avangou. Nou ena boukou verite pou met devan zot, e sirtou lor sa deal, kouma nou pe dir, deal papa piti la. E mo panse, le PMSD, mo'nn tann Xavier dir kelkepar ki Navin pe bizin per Pravin. Navin per Pravin. Navin Ramgoolam per Pravin. Me mwa, mo pe dir Xavier enn zafer zordi, mo donn twa enn konsey. To mem, to pou bizin koumans per Pravin, tansion to al terminn kouma Kistnen. Mersi. Mersi bann kamarad de lapres. Nou pou terminn sa konferans de pres la. Avan, mo ti anvi dir ki se nou ser Roubna Doriaou, ki pou prezid sa rasanbleman, sa meeting La Louise, dimans a 9h30. Donk, nou pe fer, kouma nou dir, enn bon renouvelman. Li inportan sa, ki nou gagn inpe nouvo vizaz, bann zenn ki pe monte, enn zenn avokat ki ti deza kandida pou nou, e se li ki pou prezid sa meeting la, La Louise, dimans. Deziem ti zafer mo ti anvi dir, se ki fode pa, nou dan Lalians, nou pe get sa bien, fode pa nou rat target. Xavier Duval pe fer tou pou devie latansion lor issue prinsipal ki ena aktielman, lor Pravind Jugnauth. Li tre inportan. Mo'nn get zournal se matin, li dezolan kan nou trouv ki le pon ant le MSM e le PMSD, se Adrien Duval. Tit gramatin. Enn speaker kapav et le pon ant de parti politik? Samem nou pe repros Xavier Duval. Pa nou ki'nn dir li met Adrien Duval speaker. Li finn dakor. Li bizin asim azordi le konsekans de so akt. E kan Adrien Duval vinn o sant enn akor politik, ki le lider de lopozision finn met enn mosion de sansir, zisteman, e kouma Rajesh pe dir, a sak fwa kan koz le speaker Adrien Duval, Xavier irite, Xavier sote. Se sa. E le pli inportan azordi, se kwa? Pravind Jugnauth dezespere. Tanto, set apremidi, Pravind Jugnauth ena lintansion anonse reazisteman salaryal. Zordi la, li ena lintansion anons reazisteman salaryal, li dezespere. E nou tou kone se pa reazisteman salaryal ki pou vinn sov li. Ou'nn get deklarasion Xavier Duval, li dir ou, le PMSD est pour enn 14e mwa. Tousala pe vini la. Zot pe fer tou pou ki zot sov zot lapo. E zot pe fer tou pou devie lopinion piblik. Lopinion piblik anvi kone ziska ler kan nou pe koze la, eski finn ena enn kont afidavit pou demanti tou sa ki misie Sipchen finn dir? Enn afidavit inn fer pou demanti tousala? Misie Sipchen, ki li'nn koz vre, ki li'nn koz fos, ki li ete, ki li pa ete, li pa problem Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat sa. Se enn Oranz, se enn MSM ki'nn koze la, ki'nn ansam ar zot pandan dezane. E sa afidavit la, li'nn pwint ledwa bann dimoun extreman pwisan dan pei. Se pou set rezon ki mo ti dir Pravind Jugnauth o parlman, deklar to lintere. Parski ena bann pros pou twa ki site dan sa afidavit la. Ki li vre, ki li fos, pa mo problem. Zot, zot bizin vinn dir, eski sa afidavit la bizin zis enn lot afidavit pou vinn demontre ki fos ladan? Eski lapolis, komiser de polis, inn dres enn lalis bann dimoun ki li pou apel CID enn par enn pou vinn reponn dan sa afidavit la, la? Parski sa afidavit la, Morisien bizin konprann zafer. Premie fwa, li donn le sif de 25 milion roupi ki'nn mete lor latet enn dimoun, Soopramanien Kistnen. Pou lapremier fwa dan Lil Moris, sa afidavit la vinn met bann non lor bann komanditer de sa krim la. Pou lapremier fwa, Lil Moris, nou gagn enn dimoun ki vinn konfese ki Manan Fakoo finn asasine dan issue lasasina de Soopramanien Kistnen. Li donn bann non, li donn bann plas, li donn bann rankont, li donn bann dimoun, bann ler. E pa ninport ki. Pa ninport ki. Eski Pravind Jugnauth pou kontign defann, par exanp, marsan pwason? Nou tou kone kisannla marsan pwason. Gard di kor personel Pravind Jugnauth sa. Nou tou kone kisannla li ete. Nou tou kone ki marsan pwason ti lor Wakashio. Zordi, tou sa repons la, Xavier Duval pe vinn kosionn sa, alor ki limem ti dir ki zame pa pou trouv ekleraz tan ki MSM o pouvwar. Pa mwa ki dir sa. Xavier Duval ki dir sa. Zame pa pou trouv lekleraz, pa pou trouv lazistis dan asasina Soopramanien Kistnen, tan ki MSM o pouvwar. Zordi, li pe kordonn, li pe aksepte, li pe protez tousala. Le comble, kan Xavier Duval vinn defann Phokeer. Limem linn soubir Phokeer pandan 4 an edmi. Limem linn fer enn post lor so Facebook pou dir sa nepli kapav dire, Phokeer bizin ale. Zordi, Xavier Duval ansam ar Pravind Jugnauth. Xavier Duval, mo sagrin pou dir li, linn vinn lom de Pravind Jugnauth. Se Pravind Jugnauth ki pe tir lefisel. Se Pravind Jugnauth ki, kouma enn marionet, pe kontrol Xavier Duval. L'homme de Pravind Jugnauth aujourd'hui, c'est Xavier Luc Duval. E Pravind Jugnauth pa kapav fer koumadir li pa konn nanye, li res trankil. Se li le chef du pays. Affidavit la inn zire devan enn kour de zistis. Se a Pravind Jugnauth, a so bann minis, a so bann pros, avek so bann konseye, la balle est dans le camp du MSM. Mo pa ti kone, mwa, ki Sun Trust ena enn kont pou blansi larzan. Mo'nn trouv sa dan affidavit mo'nn lir. Enn kont pou blansi larzan? E ki sa ve dir sa? Enn dimoun ki dan lakwizinn laba. Mo rapel ou ki kont du Parti Travayis ankor zele ankor dan lakour. Le kont du Parti Travayis ankor zele. Nou pa kapav gagn nou kas. Pou le parti. Zordi, dir ou, ena enn fon de blansiman darzan. Affidavit ki dir sa. E zordi, Pravind Jugnauth bizin vinn reponn. Mo ti dir li, kan Arvin Boolell, le lider de lopozision, lir seksion 34 de l'affidavit. Li gaga. Mo dir, "To gaga?" Li dir, "Mo pa pe gaga, mwa, pa pe gaga, mwa." Li irite. Sa bizin vinn reponn. Komiser de polis osi ena so responsabilite. Zot dir li, li pou kelke semenn ankor, li pou ale la. Me li bizin vinn explike dan sa bann non ki'nn site dan affidavit la. Mwins ki sa, mo rapel Xavier, mwins ki sa, Gaëtan Duval ti arete. Pou mwins ki sa, Collendavelloo inn sote. Pou enn sinp affidavit, pou enn sinp bout papie, Collendavelloo. Donk, Pravind Jugnauth, fode pa nou rat target, se li marionet. Se li ki pe tir lefisel. Zordi, Xavier Duval inn vinn le porte-parole de MSM, le porte-parole du Phokeer. Donk la, li pe vinn, koumadir, enn blansiser, li pe blansi partou, li bizin pran so responsabilite. Avan termine, mo dir ki nou randevou se 9h30. Mo pou lans enn apel avek tou bann kamarad ki pe vini, vinn enn tipe boner, parski Quatre Bornes, semin la, ena enn lanbouteyaz pou rant dan Quatre Bornes. Hein? Donk, biensir, le lider du Parti Travayis e le lider du MMM pou pran laparol. Donk, nou ena enn seri dorater ki nou pou ena avan, prezide par nou ser Rubna Daureeawoo. Donk, mo lans enn apel bann kamarad ki pe vini. Lapolis inn fer enn deviasion, inn ferm inpe semin par rapor a sa rasanbleman la, me nou pran bann dispozision, nou isi, pou ki nou kanaliz bann transpor ki vini dan bann plas ki bien bizin. Tre bien, mo donn parol. E mintnan, se la kestion, avek plezir, nou pran kestion. Non? Be, mersi bien. Thank you. Hein, ena? Jean-Claude Leroy de Maurice Info. Wi. Konbien orater prezan pou sa misi? Enn dizenn, kinzenn? Non, non. Nou pou koumanse a 9h30, hein, 10h mwin 15. Me nou pran enn lalis, le nonb pa restrin, me non, enn lalis adekwat, bien pliriel, bien morisienn e bien reprezantatif, hein, de Lalians Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. Ok? Dokter Boolell. Patrick Garcia Valin, enn kestion pou ou. Dan parlman, nou finn remark enn video pe sirkile. Akoz Bobby Hurreeram lev an sirso, li dir, tir lor ou enn kou. Mo krwar bann du MMM. Vwala. Inn bizin bar li, sinon mo krwar. Ayo. Ki'nn arive sa, hein? Ki'nn deroule, ki inn bizin sot lor ou, kouma dir? Mo bizin dir ki, ou kone, depi ki ler Arvin Boolell pe koze, a sak fwa ki pe ena bann deba de de kote, nou'nn remarke ki ena dimoun pa kapav gard zot kalm. Finn ena bann esanz de de kote, hein. E ke se swa di gouvernman, ke se swa de lopozision, nou'nn replike, nou isi, biensir, e nou finn ena, pou la premie fwa, petet, apre konbien lane, nou'nn gagn speaker ki zwe le jeu. Mo rapel ou ki li finn dir enn nonb de minis, de dimoun dan gouvernman e dan lopozision sorti, li'nn dir a mwa mem, li'nn dir a Xavier e tou. Li'nn dir sorti. Mo krwar Franco osi inn bizin sorti. Ti ler. Donk, ti ena bann pik de part et d'autre. Apre, kouma inn leve, mo trouv Bobby Hurreeram, li finn leve, tre an koler. Me mo pa ti'nn dir li ot soz ki mo ti'nn dir li ki mo trouv sa degelas. E mo dir li osi ankor la pou lapopilasion, mo trouv sa degelas ki dan afidavit mo finn lir, ki so frer finn partaz le foto intim de madam Simla Krishnan dan pei, atraver Sun Power. Zordi nou trouve kisannla ki deryer Sun Power. Mo rapel ou ki Sun Power, se enn soz an lign lor bann platform Facebook ki ti pe atak le DPP. Li'nn met enn depozision lapolis DPP kont Sun Power. Finn ena kestion finn poze dan parlman lor Sun Power. Azordi, lafidavit inn vinn demontre ki dimoun ki deryer Sun Power e inn sit le nom di frer di minis, e mo'nn dir li dan so figir. Mo'nn dir li ki mwa, mo trouv sa pa korek, sirtou ou partaz foto intim enn madam ki so mari fek asasine, Simla Krishnan, se degelas. Bon, li'nn sape. Vwala. Ki ou reaksion par rapor a sa mosion ki posibleman pe vini kont ou, ki Xavier Duval, ki ti pou polisie dan nimero 18, ki met kont ou alaswit ki ou met? Ebe, sa tit for tat, me mo pa konpran tit for tat. Mo dir, se enn komedi ankre dan larealite trazik di Xavier Duval, so PMSD, sa. Ok? Me li bizin kone kisannla ki kav, nou pena lalwa lor impeachment isi. Right? E mwa, mo koz avek bann personn ki konpran lalwa, ki konn lalwa, dir si li ti anvi vinn avek enn mosion, li ti kav vinn avek enn private members bill. E sa, li pa ti ni dibout sa. Si ou al lakour, sa tonbe kouma enn soz. Sa papay pouri. Ok? Donk, se enn boutad, mo pa konpran ki li'nn rod fer, hein? Se ranpli de mesanste, e sa, se le ridikil. Li konn tre bien enn lider de lopozision eli par lamazorite de parlmanter. E li bizin remersie sa lalians travayis, hein, MMM, avek kat depite, mo rapel. Hein? Li finn vinn le lider de lopozision. E mo rapel ou bien, right? Parski, biensir, lalians avek MMM pa ti ankor, nou pa ti ankor fer lalians, me lor le prinsip, lefe ki ti ena 13, nou ti ena 12, le matin, mo al remet mo let o prezidan de la Repiblik. Ok? Sa nou finn fer. Me li kot so prinsip ete? Ki mosion li pou amene? Koz ar tou bann dimoun ki ena konesans legal. Se ridikil a son konb. Ok, mersi boukou. Kapav azout enn mo lor la, avek lexperyans ki mo ena, pa zame fini ena sa. Le lider de lopozision, le pos li dan konstitision, sa. Li nome par le prezidan de la Repiblik. E bizin rapel sa, kouma nou pe dir la, Duval gagn biro, gagn larzan, gagn bodyguard, gagn bann lezot zafer, hein. Alor, mo kapav, mwa, mo linformasion, hein, mo linformasion, tousala se enn senario ki'nn monte par Pravind Jugnauth. Se Pravind Jugnauth ki'nn dir li, parski pa kapav tini sa bann misil ki Arvind inn avoye lor lamor Kistnen, lor sa afidavit la, zot an difikilte, sey devie latansion, e ladan Duval inn ridikiliz limem, e mo dimann mwa, ki figir li pou al monte kot lafwar Quatre Bornes? Eski zot invit zot bann fitir kamarad de rezistans? politik pou vinn dan lepiblik? Tou dimoun invite, tou dimoun invite. Tou lemond invite. Moris antie invite. Diskision a not nivo. Wi. Mersi. Mersi boukou, hein, mersi boukou.